Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри шутланать. Паян кунта 300-е яхӑн тӗрлӗ ҫӑкӑр-булка, пылак ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Заводра вӑй хуракансем тӗрлӗ куравсемпе уявсене хутшӑнса хӑйсен продукцийӗпе килекенсене сӑйлаҫҫӗ. Пирӗн продукци питӗ пахаллӑ. Паянхи кун ак пурте кунта дегустацийӗнче пурте пысӑк хак параҫҫӗ. Пирӗн ҫӗнӗ продукцисем паянхи кунта кӑларнӑ эпир. Сушки, баранкине те питӗ пысӑк хак параҫҫӗ. Ҫынсем пирӗн ҫӑкӑра пӗлеҫҫӗ, паянхи кун вӗсем пурте пирӗн фирма магазинӗсене ҫӳретпӗр тесе калаҫҫӗ кунта. Пирӗн фирменный магазин это калач. Калачсене пурте пӗлеҫҫӗ. Технологисене тӑтӑшах ҫӗнетсе пыраҫҫӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Сушка е хура ҫӑкӑр, булка е торт нимӗнле сиенлӗ хутӑш та ҫук вӗсенче. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн продукцине пысӑк хак параҫҫӗ, яланах тулли кӑмӑлпа ырласа туянаҫҫӗ. Ҫӑкӑрӗ пысӑк пахалӑхлӑ пулнине тӑтӑшах завод Раҫҫей шайӗнчи пысӑк наградӑсем илни ҫирӗплетет. Кун пек куравсене яланах ҫӳретпӗр ӗнтӗ. Паянхи куна та эпир Ҫӗмӗрле районӗнче Якутушкӑнь ялӗнчен килтӗмӗр. Эпир Шупашкара килсессӗн яланах хлебзаводӑн ырлӑхне туянас тесе шутлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӗсен яланах ҫемҫе, паян кӑна пӗҫернӗ ҫемҫе апат-ҫимӗҫ. Эпир вӗсем патне яланах кӗрсе ҫӳретпӗр. Эпир Ҫӗрпӳ районӗнчен килнӗ. Пирӗн патӑрта та калач магазинӗ пур. Ҫӑкрине тутанса пӑхнӑ, питӗ тутлӑ, питӗ килӗшет. Ҫаксенчен манма изюмпа ытларах килӗшрӗ. Заводра пиҫсе тухнӑ тутлӑ шӑршӑллӑ ҫӑкӑрпа кулача Чӑваш Енре ҫеҫ мар, республика тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кунсерен вуншар тонна ҫӑкӑр-булка Ульяновск, Кировск, Архангельск тӑрӑхне ӑсатаҫҫӗ. Заводра тӑрӑшакансем ырӑ йӑлана упраса малашне те ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫимӗҫпе савӑнтарма тӗллев лартнӑ. Ӑна вара куллен-кун пурнӑҫласа пыраҫҫӗ.